Là-bas, sous un ciel immense où les étoiles dansent comme des esprits joyeux, s'étendait jadis le royaume de Koraben. Terre rouge, terre d'or, terre de tam-tam et de palabres. Là où chaque arbre avait une histoire, chaque pierre un secret, chaque rivière une chanson. Les matins s'y levaient avec le parfum de la rosée sur l'herbe haute, et les cris des coqs réveillaient les villages. Les femmes allumaient le feu avec des brindilles sèches, pilonnaient le mil en chantant, pendant que les enfants couraient pieds nus, leur rire clair comme le tintement des grelots. Les hommes, eux, prenaient la route des champs, des marchés ou de la chasse, portant sur leurs épaules la force et la fierté de Koraben. Mais le cœur battant de ce royaume, c'était sa capitale, Tankodogo, cité des 1000 couleurs. Là, les huttes d'argile rouge s'entassaient comme des termitières sacrées, les marchés bruissaient du tumulte des vendeurs de cola, de tissus indigo, de sel et de miel. Les griots s'installaient à l'ombre des baobabs, frappant la kora et le balafon pour raconter les hauts faits des ancêtres. Et au centre de tout, s'élevait le palais du roi Kandé, un vaste enclos de murs ocre, surmonté de toits de cuivre qui brillaient comme des flammes sous le soleil. Koraben était un royaume prospère, mais aussi un royaume respecté, car son roi Kandé ne régnait pas seulement avec l'épée. Il régnait avec la parole, ce fil invisible qui lie les vivants aux ancêtres. Un roi sans parole est comme un tambour crevé, disait-on. Et Kandé avait une parole forte, grave, qu'on écoutait comme on écoute le tonnerre. Or, au cœur de ce royaume, il y avait une étoile plus brillante que toutes les autres, la princesse Nali. Nali, fille unique du roi, était louée dans tout Koraben et au-delà. Sa peau avait la douceur du beurre de karité, ses yeux la clarté des rivières au soleil, et sa taille fine rappelait la souplesse du roseau dans le vent. Mais sa beauté n'était pas que chère, elle portait aussi la grâce dans ses gestes, la sagesse dans ses paroles, et la générosité dans son rire. On disait que quand Nali passait dans les ruelles du marché, même les anciens oubliaient leur douleur, et les enfants cessaient de pleurer. Alors, imagine le tumulte, prince et guerrier, fils de roi et marchands riches, tous rêvaient d'obtenir sa main. Mais Kandé savait que la beauté attire autant la lumière que les ténèbres. Et il craignait qu'un homme indigne ne la prenne, brisant ainsi le destin de Koraben. Un soir de pleine lune, le roi fit convoquer tout son peuple. La grande place de Tankodogo s'emplissait comme une calebasse qui déborde. Les tam-tams se turent, les balafons s'arrêtèrent, même les oiseaux cessèrent leur chant. Kandé monta sur l'estrade, tenant dans sa main une canne d'ébène incrustée d'or. Sa voix résonna. « Peuple de Koraben, écoutez et gravez dans vos cœurs. Celui qui voudra épouser ma fille devra se montrer digne. Pas par l'or, pas par les terres, pas par les promesses. Mais par le courage. Car il lui faudra traverser les épreuves des ancêtres. Et s'il survit à ces épreuves, il devra encore affronter le plus redoutable des ennemis, le lion Mfalm, roi des bêtes et terreur de la savane. » Un murmure parcourut la foule. Car chacun connaissait Mfalm. Sa crinière était comme un feu, ses crocs comme des couteaux. On disait qu'il avait déjà dévoré 10 chasseurs, et que son rugissement faisait trembler même les montagnes. Le silence se fit lourd comme une pierre. Qui oserait défier Mfalm? Qui oserait traverser les épreuves des ancêtres, gardé par des forces invisibles et cruelles? Et c'est alors qu'un jeune homme se leva. Pas un prince, pas un guerrier richement vêtu. Un simple chasseur, vêtu d'un pagne usé, portant un arc grossier et une petite lance. C'était Sogo, fils d'une pauvre veuve du village de Beleko. Sogo s'inclina devant le roi, posa un genou à terre et dit d'une voix claire. « Majesté, je n'ai ni or, ni terre, ni armée. Mais j'ai un cœur. Et je suis prêt à l'offrir à votre fille, si mes bras ne me trahissent pas. » La foule éclata de rire et de moquerie. Un fils de pauvre, un enfant de veuve, que peut-il contre Mfalm? Mais Kandé ne riait pas. Il regarda dans les yeux de Sogo, et ce qu'il y vit le fit taire, une flamme droite, une volonté qui ne tremble pas. La mère de Sogo, vieille et courbée par la vie, s'avança à son tour. Elle posa sa main ridée sur l'épaule de son fils et dit doucement, assez fort pour que tous entendent. « Mon enfant, souviens-toi, la vraie force ne se mesure pas à la taille du bras, mais à la grandeur du cœur. » Alors, comme un tonnerre, la foule entonna le vieux refrain. « Aïa! Aïa! Le cœur plus fort que la peur. » La nouvelle se répandit comme le feu dans la brousse, le roi Kandé avait parlé. Désormais, tout homme qui rêvait d'épouser la princesse Nali devait se préparer à affronter les épreuves des ancêtres. Nali, parée d'un pagne tissé d'or et de perles, semblait être une étoile descendue du ciel. Ses cheveux, tressés avec soin, retombaient sur ses épaules comme des cascades noires. Ses yeux, profonds comme les rivières, observaient la foule. Beaucoup d'hommes baissèrent le regard, incapables de soutenir la splendeur de son visage.
Mais elle, malgré son éclat, gardait un silence inquiet. Elle savait que son père aimait la justice, mais elle savait aussi que ces épreuves seraient cruelles, et que les prétendants ne reviendraient peut-être jamais. Alors, le roi leva son sceptre d'ébène incrusté d'ivoire. Sa voix roula, forte et puissante. Peuple de Koraben, écoutez. Voici les épreuves sacrées qu'a fixées l'esprit de nos ancêtres pour désigner celui qui épousera ma fille Nali. Et il proclama, une par une. 1. Le fleuve aux 1000 courants, là-bas, l'eau emporte les imprudents, les crocodiles guettent les faibles, et les génies de l'eau testent la patience de l'âme. 2. La forêt des murmures, dans ce lieu, les arbres parlent et les voix des disparus troublent l'esprit de ceux qui marchent. Seuls les cœurs fermes y trouveront la sortie. 3. La montagne des lames, ces rochers sont tranchants comme des couteaux. Quiconque l'escalade doit saigner pour apprendre la valeur du sacrifice. 4. L'épreuve du silence, devant l'autel des ancêtres, nul ne peut mentir. Le silence dévoile les vérités cachées. Celui qui est impur sera rejeté. 5. Le combat contre Mfalm, enfin, au bout de ce chemin, se tient le lion Mfalm. Il est la colère de la brousse, l'ombre des guerriers déchus. Celui qui le terrasse sera digne de devenir mon gendre. À mesure que Candé parlait, la foule retenait son souffle. Certains jeunes hommes, enflammés d'orgueil, hochèrent la tête, persuadés qu'ils réussiraient. Mais quand les anciens, assis au pied des baobabs, se mirent à murmurer des prières, beaucoup sentirent la peur se glisser dans leurs entrailles. Car tous savaient que nul, jusqu'ici, n'avait osé défier Mfalm, le lion au croc d'ivoire. La princesse baissa légèrement les yeux. Dans son cœur, un souffle fragile se fit entendre, et si aucun ne revenait, Sogo s'avança d'un pas ferme. Son arc à l'épaule, sa lance dans la main, il leva le menton et dit d'une voix claire. « Je suis Sogo, fils de Nema. Mon père est mort, mais ma mère m'a élevé avec courage. J'irai. J'affronterai les épreuves. Et si je tombe, que ce soit devant les yeux de mes ancêtres. » Sa mère, cette nuit-là, elle alluma une lampe à huile et pria les esprits protecteurs. Puis, elle mit de côté pour lui un petit sac contenant l'une amulette faite de cori, l'une gourde d'eau bénite au marché sacré, et quelques herbes de guérison. Au matin, quand Sogo vint la saluer, elle posa la main sur son cœur et dit « Mon fils, n'oublie jamais, ce n'est pas la taille du danger qui compte, mais la grandeur du courage que tu opposes. » Et le refrain, repris par la foule et les tambours, s'éleva haut dans le ciel. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Le matin du départ, le soleil se leva rouge comme un tambour sacré. Le village de Koraben tout entier s'était réuni pour voir partir Sogo. Les enfants couraient entre les jambes des adultes, les femmes chantaient pour appeler la protection des ancêtres, et les hommes frappaient sur leurs tambours pour donner force aux jeunes chasseurs. Le griot s'avança, et d'une voix grave, proclama. Aujourd'hui, Sogo partira vers le fleuve aux 1000 courants, premier seuil entre la vie et la mort. Là-bas, l'eau n'est pas seulement de l'eau. Elle est mémoire, colère et illusion. Sogo serra sa lance, puis son arc. Dans son sac, la gourde donnée par sa mère brillait à la lumière du matin. Il se tourna vers la foule et dit « Je pars seul, mais dans mon cœur vous marchez tous avec moi. » Et tous répondirent ensemble le refrain. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Devant le fleuve. Après une journée de marche, Sogo arriva devant le fleuve. Ce n'était pas une simple rivière. Non. C'était un monstre liquide qui rugissait, ses eaux bondissant comme 1000 chevaux indomptés. Les vagues s'élevaient, puis s'écrasaient dans un grondement assourdissant. Des troncs arrachés roulaient dans le courant, et parfois, on voyait surgir des yeux brillants, crocodiles aux mâchoires ouvertes, esprits d'eau curieux ou malveillants. Sogo inspira profondément. Le défi était immense. Traverser ce fleuve, c'était entrer dans la gueule même du danger. Au bord, un vieil homme assis sur une pierre le regardait. Ses cheveux blancs volaient au vent, et ses yeux semblaient contenir la sagesse du monde. « Je t'attendais, jeune chasseur, » dit-il. « Beaucoup ont voulu franchir ce fleuve, mais leurs os dorment au fond de l'eau. Dis-moi, qu'est-ce qui te pousse à défier ce torrent ?» Sogo répondit sans trembler. « Je viens chercher l'honneur, non pas seulement pour moi, mais pour ma mère et pour mon peuple. Je viens montrer que le courage peut porter l'homme plus loin que la peur. » Le vieil homme sourit. Alors souviens-toi, ce fleuve n'obéit pas au bras fort, mais au cœur patient. Et, dans un souffle de poussière, l'homme disparut. Était-il un simple voyageur ou un esprit envoyé par les ancêtres? Sogo ne le saurait jamais. Sogo posa un pied dans l'eau glaciale. Le courant le mordit immédiatement, comme pour l'entraîner.
Il avança pas à pas, ses muscles tendus. Chaque vague le frappait de toute sa force. À mi-chemin, un crocodile surgit. Ses écailles luisaient au soleil, sa gueule s'ouvrit, énorme. Sogo leva sa lance. Quand l'animal bondit, il enfonça son arme dans sa gorge. L'eau se teinta de rouge. Mais déjà, 3 autres crocodiles approchaient. Alors Sogo se souvint des mots du vieil homme, ce fleuve n'obéit pas au bras fort, mais au cœur patient. Il rangea sa lance et sortit la gourde de sa mère. D'un geste respectueux, il versa quelques gouttes d'eau bénite dans le fleuve. À cet instant, le courant changea. Les vagues se calmèrent autour de lui, formant comme un chemin. Les crocodiles, au lieu d'attaquer, s'écartèrent, laissant leurs yeux jaunes le suivre. Sogo avança, porté non par sa force, mais par l'équilibre qu'il avait trouvé avec l'esprit du fleuve. Mais le fleuve n'avait pas dit son dernier mot. Alors qu'il approchait de la rive opposée, une silhouette immense émergea des flots, une femme d'eau, aux cheveux faits d'écume, aux yeux brillants comme 2 lunes. « Qui es-tu, mortel, pour troubler mon domaine ?» gronda-t-elle d'une voix qui fit vibrer l'air. Sogo se mit à genoux dans l'eau jusqu'à la taille. « Je suis Sogo, fils de Nema. Je ne viens pas pour voler, ni pour dominer. Je viens pour traverser, et je t'honore comme la gardienne de ce passage. » L'esprit le fixa longuement. Puis, lentement, elle sourit. « Beaucoup m'ont défié avec orgueil. Toi, tu m'honores avec humilité. Passe, Sogo. Mais souviens-toi, chaque épreuve te demandera plus que des armes. » Et, dans une gerbe d'écume, elle disparut. Enfin, Sogo posa le pied sur l'autre rive. Ses vêtements étaient trempés, ses bras tremblaient encore, mais son cœur battait avec fierté. Il leva sa lance vers le ciel et cria. « Le fleuve est franchi. » Et dans son esprit, il entendit les voix de son peuple, là-bas, répétant le refrain qui ne cessait de l'accompagner. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. La rive du fleuve derrière lui, Sogo s'engagea dans un sentier étroit qui disparaissait sous l'ombre des arbres. Très vite, le soleil disparut, caché par des feuillages immenses. Les troncs étaient larges comme des maisons, les racines serpentaient sur le sol comme des reptiles, et l'air sentait la mousse humide et l'écorce brûlée par le temps. La forêt des murmures. On disait qu'aucun homme ne la traversait sans perdre un morceau de son esprit. Au début, Sogo ne perçut que le vent qui glissait entre les branches. Puis vinrent des chuchotements. Doux, d'abord. Comme des voix d'enfants qui rient. Il s'arrêta. « Qui est là ?» demanda-t-il. Silence. Puis les voix reprirent. Cette fois, il reconnut des sons plus clairs. « Sogo, pourquoi viens-tu ? Tu n'es qu'un fils de veuve. Retourne chez toi, abandonne. » Son cœur se serra. C'était la voix de son père. Un père qu'il n'avait jamais connu, mort avant sa naissance. Était-ce réel ? Impossible. Les ancêtres testaient son esprit. Il avança, sans répondre. Mais plus il marchait, plus les murmures devenaient nombreux. Des voix d'amis disparus. Des rires moqueurs d'anciens camarades. Des pleurs d'enfants qu'il n'avait jamais vus. Chaque pas était plus lourd que le précédent. Soudain, il tomba devant un arbre énorme, dont l'écorce était couverte de centaines de visages. Certains pleuraient, d'autres riaient, d'autres encore semblaient hurler sans fin. Leurs yeux bougeaient, et tous chuchotaient en même temps. « Abandonne, Sogo, tu n'arriveras jamais jusqu'au lion, tourne le dos avant qu'il ne soit trop tard. » Le jeune chasseur serra son amulette de Kori et ferma les yeux. « Je ne suis pas venu pour écouter les peurs. Je suis venu pour marcher. » Il posa une main sur l'arbre, au lieu de reculer, il traversa le silence de son propre cœur. Quand il rouvrit les yeux, les visages avaient disparu. Ce n'était qu'un tronc fendu par le temps. Mais la forêt n'en avait pas fini. Plus loin, il aperçut une lumière. Il s'approcha et vit sa mère. Nema, vêtue de son pagne rouge, l'appelait. « Mon fils! Arrête-toi! Reviens au village! Tu m'abandonnes! » Sogo sentit ses jambes trembler. Tout son être voulait courir vers elle, se jeter dans ses bras. Mais au fond de lui, une autre voix, plus calme, murmurait « Ce n'est pas elle. Ce n'est qu'une illusion. » Alors il s'agenouilla, prit une poignée de terre et la lança vers l'image. La lumière se brisa comme du verre, et il ne resta que l'ombre des arbres. À l'orée d'une clairière, il vit une silhouette féminine, drapée de voile vert. Ses yeux brillaient comme 2 flammes. C'était la gardienne de la forêt. « Tu as résisté à mes murmures, » dit-elle d'une voix qui vibrait comme une centaine de tambours. Peu d'hommes y parviennent. Mais écoute bien, Sogo, la peur que je t'ai montrée, tu la porteras toujours en toi. Ce n'est pas en l'effaçant que tu vaincras, mais en la regardant sans trembler.
Sogo inclina la tête. Alors je marcherai avec elle, mais jamais derrière elle. La gardienne sourit. Elle toucha son front de ses doigts glacés, et une chaleur douce envahit son corps. Passe, fils de Nema. La forêt n'a plus de chaîne pour toi. Et d'un geste, elle ouvrit le chemin. Après des heures de marche dans le silence, Sogo aperçut enfin la lumière du jour. Le soleil éclata dans ses yeux. Il était libre de la forêt des murmures. Il tomba à genoux, les bras ouverts, et cria pour que les ancêtres l'entendent. J'ai traversé. Les murmures n'ont pas volé mon cœur. Et, comme un écho porté par le vent, il entendit le refrain de son peuple. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Devant Sogo se dressait un mur de pierre. Haut comme le ciel, la montagne des lames dominait l'horizon. Ses pics acérés brillaient sous le soleil, et le vent qui soufflait à travers ses failles produisait un son strident, comme le cri d'un millier d'épées frottées l'une contre l'autre. On disait que personne n'en ressortait indemne. Car cette montagne n'était pas seulement faite de roches, ses flancs étaient couverts de pierres coupantes comme des rasoirs, et ses pentes semblaient taillées pour blesser ceux qui osaient l'escalader. Sogo posa une main sur la première paroi. La roche lui entailla aussitôt la paume. Du sang coula. Mais il ne recula pas. Il leva son regard vers le sommet, invisible dans les nuages, et dit « Même si mes pieds saignent, je grimperai. » Il commença à monter. Chaque prise était un piège, chaque appui une douleur. Ses doigts s'écorchaient, ses genoux frappaient les pierres. Bientôt, son sang laissa une trace derrière lui. Le vent soufflait si fort qu'il lui arrachait presque son souffle. À mi-chemin, une voix surgit dans le vent. « Arrête-toi, Sogo, descends, tu vas mourir. » Il s'immobilisa. Cette fois, ce n'était pas la forêt. C'était la montagne elle-même, qui lui parlait. Des visages se formèrent dans la roche, se moquant de lui, soufflant de fausses promesses. « Si tu descends, nous guérirons tes blessures, si tu abandonnes, tu retrouveras le repos. » Sogo ferma les yeux et murmura pour lui-même. « Le repos viendra après l'honneur. » Et il continua à grimper. Soudain, les nuages éclatèrent. Une pluie glacée se mit à tomber. Mais ce n'était pas de l'eau. C'étaient des éclats de pierre, tranchants comme des couteaux, projetés par le vent. Chaque fragment s'enfonçait dans sa peau. Son dos, ses bras, son visage furent marqués de coupures. Le sang coulait, mais ses yeux restaient fixés sur le sommet. Alors, il se rappela les paroles de la gardienne de la forêt, « Ce n'est pas en effaçant ta peur que tu vaincras, mais en la regardant sans trembler. » De même, ce n'était pas en évitant la douleur qu'il triompherait, mais en l'acceptant comme un chemin. Alors, au lieu de se couvrir, il ouvrit les bras. Il avança sous la pluie de lames comme on traverse un baptême. Au bord de l'épuisement, Sogo atteignit un replat. Là, assis devant une enclume plantée dans la roche, se trouvait un vieil homme. Son torse nu était noirci par la suie, et chaque coup de son marteau faisait jaillir des étincelles dans le vent. Le forgeron leva les yeux. « Tu as le corps brisé, jeune chasseur. Veux-tu que je t'arrête ici ? Beaucoup ont choisi le repos entre mes mains. » Sogo répondit en titubant. « Mon corps peut saigner. Mais mon pas doit continuer. » Le vieil homme sourit, puis frappa une dernière fois son enclume. Une étincelle jaillit et vint se poser sur le front de Sogo, comme une braise qui ne brûlait pas. Alors que cette flamme te rappelle ceci, le métal se forge dans le feu et les coups. Toi aussi, c'est par la douleur que tu deviendras fort. Puis le forgeron disparut, comme s'il n'avait jamais existé. Après ce qui lui sembla une éternité, Sogo atteignit enfin le sommet. Le vent y hurlait si fort qu'il devait se tenir accroupi pour ne pas être emporté. De là-haut, il vit tout le royaume de Koraben, le fleuve, la forêt, et même les collines où son village n'était qu'un point minuscule. Il leva ses bras ensanglantés vers le ciel et cria d'une voix qui couvrit la tempête. « J'ai gravi la montagne des lames. Mes pas ne se sont pas arrêtés. » Et, porté par le vent, il entendit encore le refrain de son peuple. « Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. » Lorsque Sogo descendit de la montagne des lames, le paysage changea. Plus de vent, plus de cris, plus de pierres tranchantes. Devant lui s'étendait une plaine vaste et nue. Pas un arbre. Pas une rivière. Rien qu'un sol de poussière grise, et un ciel si blanc qu'il brûlait les yeux. Au centre de cette immensité, une pierre noire se dressait, haute comme un homme. Et tout autour, le silence. Un silence plus lourd que la nuit. Pas de souffle, pas de pas, pas même le battement de son propre cœur. En approchant de la pierre, Sogo sentit que quelque chose l'oppressait. Ses lèvres s'ouvrirent pour dire un mot, mais aucun son n'en sortit.
Même son souffle était muet. Il frappa du pied le sol, rien. Il cria de toutes ses forces, rien. Le monde entier avait avalé les sons. Alors une inscription se grava sur la pierre noire, comme tracée par une main invisible. Ici, l'homme tombe non pas de faim ou de blessure, mais de ses propres pensées. Sogo comprit. Ce n'était pas son corps qui allait être testé, mais son esprit. Au début, il tenta de marcher. Mais le silence était si profond qu'il en devenait douloureux. Bientôt, des voix surgirent dans sa tête. Pas des murmures comme dans la forêt, non, ses propres pensées. Tu n'arriveras jamais. Ta mère est peut-être morte depuis ton départ. Nali n'a jamais demandé ton amour. Elle en aime peut-être un autre. Les doutes venaient, comme des vagues dans son esprit. Chaque pas devenait plus lourd. Il voulut les chasser, mais plus il les combattait, plus elles devenaient fortes. Au loin, il vit une silhouette. Elle avait sa taille, son visage, son corps. Mais ses yeux étaient vides et sa bouche fermée. Une ombre de lui-même, faite de silence. Elle se plaça devant lui, bloquant son chemin. Sogo leva le poing, prêt à se battre. Mais chaque fois qu'il frappait, l'ombre se recomposait. Puis elle posa une main froide sur son front, et il entendit une voix sans son. « Je suis toi, Sogo. Le doute que tu refuses de regarder. Tant que tu me combattras, je renaîtrai. » Sogo s'agenouilla, épuisé. Et pour la première fois, il ne lutta pas. Il posa simplement sa main sur celle de l'ombre et ferma les yeux. « Si tu es moi, alors marchons ensemble. Mais c'est moi qui choisis la route. » Alors l'ombre s'inclina et disparut dans son cœur. À cet instant, un souffle revint dans ses poumons. Le vent leva la poussière de la plaine. Ses pas firent enfin du bruit. Et, du sommet de la pierre noire, une voix résonna, grave et profonde, comme celle des ancêtres. « Tu as compris, Sogo. L'homme qui refuse de voir son silence se perd. Mais celui qui l'accepte trouve la force de continuer. » La pierre se fendit en deux, ouvrant un passage lumineux. Sogo franchit le seuil. Le monde autour de lui retrouva ses couleurs. Le vent caressait son visage, les oiseaux chantaient dans le lointain. Il leva les bras vers le ciel et cria, de toute sa voix retrouvée. « Aya! Aya !» Le cœur plus fort que la peur. Et la plaine disparut derrière lui, avalée par le silence éternel qui l'avait dompté. Après avoir traversé la plaine du silence, Sogo arriva dans une vallée profonde. L'air y était lourd, chargé d'une odeur de chair et de poussière. Les arbres autour semblaient brûlés, et le sol portait des traces de griffes gigantesques. Au centre de cette vallée, une grotte béante s'ouvrait comme une bouche. Et de cette obscurité sortait un souffle puissant, régulier, presque comme un tambour. C'était là que dormait M'Falm, le lion-roi. Sogo s'avança. Un rugissement éclata, si fort que la terre en trembla. Des oiseaux s'envolèrent à des lieues à la ronde. Puis, dans un fracas de pierre, il sortit. M'Falm n'était plus qu'un lion. Sa crinière flamboyait comme des flammes noires, ses yeux brillaient comme deux soleils d'or. Ses griffes étaient longues comme des sabres, et sa mâchoire pouvait briser un arbre en un seul coup. Autour de lui, l'air vibrait de sa puissance. Chaque pas qu'il faisait écrasait la terre. Il fixa Sogo et gronda. « Tu n'es qu'un chasseur. Tu crois pouvoir affronter le roi des bêtes? Beaucoup sont venus avant toi. Aucun n'est reparti. » Sans prévenir, M'Falm bondit. Sa masse gigantesque fendit l'air comme un orage. Sogo roula sur le côté, mais la patte du lion frappa le sol derrière lui, creusant un cratère. La poussière se leva. Sogo dégaina sa lance. Mais M'Falm, d'un coup de patte, la fit voler en éclats. Le jeune chasseur recula. Son souffle était court. Comment vaincre une montagne de muscles et de rage? M'Falm attaqua encore. Sogo fut projeté contre un rocher. Le sang lui monta à la bouche. Pourtant, il se releva. Il ramassa une pierre et la lança. Elle rebondit sur le crâne du lion comme un grain de sable. M'Falm ricana. « Voilà donc ton courage? Des cailloux contre moi ?» Il bondit à nouveau. Ses crocs s'approchèrent du cou de Sogo. Mais au dernier instant, le chasseur plongea sous le ventre du lion et planta un couteau dans sa chair. M'Falm rugit de douleur et de rage. Mais ce n'était qu'une égratignure. Alors que Sogo s'essuyait le sang des yeux, il entendit une voix dans son esprit. Celle de sa mère, douce mais ferme. « Mon fils, rappelle-toi. Ce n'est pas la force brute qui terrasse la bête, mais l'esprit qui ne plie pas. » Puis une autre voix, celle du vieux forgeron. « Le métal se forge dans le feu et les coups. Deviens ce métal, Sogo. » Et enfin, la voix de la gardienne de la forêt.
La peur et la douleur ne sont pas tes ennemis. Ce sont tes guides. Sogo inspira profondément. Ses blessures brûlaient, mais il se redressa. Il fixa M'Falm dans les yeux et dit « Je ne fuis pas. Aujourd'hui, c'est toi ou moi. » Le lion chargea à nouveau. Mais cette fois, Sogo ne recula pas. Il bondit lui aussi, criant de toutes ses forces. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Il se jeta sur la crinière de M'Falm, s'accrochant à son dos malgré les secousses. Le lion rugissait, essayant de le projeter. Les griffes déchiraient la terre, les rochers volaient en éclats. Sogo sortit son dernier couteau. Mais au lieu de viser le dos ou les flancs, il planta la lame profondément dans l'œil de M'Falm. Le lion hurla. La vallée entière vibra. Dans sa fureur, M'Falm se cabra, se heurta aux parois de pierre. Mais Sogo tenait bon, cramponné, chaque muscle brûlant de douleur. Il retira la lame et dans un dernier cri, l'enfonça dans la gorge de la bête. Un silence pesant tomba. Alors que le rugissement de M'Falm s'éteignait, Sogo leva sa lance, tremblant, croyant avoir terrassé le plus grand des ennemis. Mais soudain, le corps du lion se mit à briller. Sa crinière flamboya comme 1000 soleils, ses yeux devinrent 2 astres. La terre cessa de trembler, et une voix profonde, ancienne comme les montagnes, résonna. Sogo, fils de Nema. Le lion n'était plus un simple animal. Il devint lumière, esprit, divinité. C'était M'Falm, le gardien éternel de Koraben, protecteur du peuple depuis l'aube des temps. Ce que tu as combattu n'était pas la chair, mais tes propres peurs. Ce que tu as terrassé, c'est ton orgueil. Sache-le, nul ne tue M'Falm. Je ne suis pas ton ennemi, mais l'épreuve des ancêtres. Autour de Sogo, les combats passés se dissipèrent comme des mirages. Le fleuve tumultueux, les crocodiles, les esprits des forêts, tout n'était qu'illusion, tissage des ancêtres pour éprouver son âme. Le lion continua. Tu as prouvé que ton cœur est plus fort que la peur. Désormais, tu n'es plus seulement un chasseur. Tu es le porteur de l'esprit de Koraben. Protège ton peuple et souviens-toi, la vraie victoire n'est jamais sur l'autre, mais sur soi-même. Puis, dans un souffle de feu et de lumière, M'Falm disparut, laissant derrière lui une poussière d'or qui se posa sur les épaules de Sogo comme un manteau sacré. Sogo comprit alors, il n'était pas seulement revenu vainqueur, il était devenu l'héritier spirituel de son peuple. Alors, dans le ciel, les nuages s'ouvrirent. Et une voix, grave comme le tonnerre, résonna. Tu as traversé le fleuve. Tu as défié la forêt. Tu as gravi la montagne. Tu as affronté le silence. Et tu as terrassé le roi des bêtes. Tu es digne, Sogo. Sogo leva les bras, son corps en sang, et cria vers le ciel. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Et ce cri roula dans toute la vallée, porté jusqu'au village, jusqu'au palais du roi Kandé. Le peuple sut alors, un héros venait de naître. Lorsque le rugissement de M'Falm s'éteignit dans la vallée, le vent porta la nouvelle. Comme un tambour invisible, le souffle de la victoire de Sogo résonna à travers les montagnes, les forêts et les plaines. Dans le royaume de Koraben, les vieillards levèrent les yeux au ciel, les mères arrêtèrent leurs gestes, et les guerriers se turent, le héros avait triomphé. Sogo revint, titubant, ses vêtements déchirés, son corps couvert de blessures. Mais ses yeux brillaient d'une force nouvelle, celle de l'homme qui a affronté la mort et choisi la vie. À l'entrée du royaume, les tambours résonnèrent. Doun! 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 Le peuple accourut. Les enfants criaient son nom, les femmes lançaient des youyous qui perçaient le ciel. Sogo! Sogo! Aya! Aya! Même les anciens, d'ordinaire sévères, laissèrent couler des larmes. Au palais, le roi Kandé l'attendait, assis sur son trône d'or et de bois sculpté. À ses côtés se tenait Nali, la princesse au regard clair comme une rivière. Le roi se leva et parla d'une voix qui couvrit tous les murmures. Devant les yeux de nos ancêtres, tu as accompli l'impossible. Tu as traversé les épreuves. Tu as terrassé M'Falm, le roi des lions. Tu es digne, Sogo. Digne de ma fille, digne de notre peuple, digne de l'éternité. Alors il plaça la main de Nali dans celle de Sogo. Et la jeune femme, souriante, dit d'une voix douce mais ferme. Mon cœur t'attendait, et maintenant il t'appartient. 3 jours et 3 nuits, le royaume entier célébra. Les tambours résonnaient, les calebasses de vin de palme circulaient, les griots chantaient la gloire de Sogo, et les danses embrasaient la grande place. Les enfants couraient en criant le refrain. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Sous un ciel constellé d'étoiles, Sogo et Nali échangèrent leurs serments,
non pas seulement comme mari et femme, mais comme deux âmes unies par le destin. Au dernier jour de fête, les griots conclurent le récit en ces mots. Souvenez-vous, peuple de Koraben. Ce n'est pas la richesse qui rend un homme digne. Ce n'est pas la force brute qui terrasse les montagnes. C'est la patience, le courage et le cœur qui ne plient pas. Sogo n'était qu'un chasseur humble. Mais il avait foi en son chemin. Et c'est ainsi qu'il devint héros. Le roi Kandé leva son sceptre, et tout le peuple reprit en chœur. Aya! Aya! Le cœur plus fort que la peur. Et dans les siècles à venir, les conteurs répéteraient encore et encore l'histoire de Sogo, l'homme qui osa affronter Mfalme pour l'amour d'une princesse, et qui devint une légende éternelle. Mais les dieux ne dorment jamais. Une nuit, alors que Sogo rêve, une femme d'une beauté surnaturelle sort des flammes du foyer. Sa peau brille comme l'or, ses yeux comme deux soleils. Elle se nomme Yéné, la déesse des désirs cachés. Elle dit à Sogo: « Tu as défié les eaux et les bêtes, mais seras-tu capable de résister à moi? Abandonne cette mortelle, et je t'offrirai non seulement ma main, mais l'immortalité et un royaume qui s'étend au-delà des étoiles. » Sogo refuse. Mais Yéné ne disparaît pas. Elle sourit. « Alors je reviendrai. Et chaque fois, je serai plus proche de ton cœur. » Ce sera la suite de cette vidéo et si vous avez aimé, merci de mettre un petit j'aime. N'oubliez surtout pas de vous abonner pour ne pas rater la deuxième partie et nos prochaines vidéos. À très bientôt.